Ini adalah Cik Lim, Alim Aquaman. Oke, bro. Oke. Ini Cik Yan lagi main laptop. Cik Yan? Hai. Abang manis deh. Ya, ban. Ya. Awak hayu-hayu lah. Awak nyoe awak ex Libya jameun nyoe Malaysia. Ya, ban. Ya, ban. Yan. Hai. Kiban lé nyoe di kampung? Di kampung inoe aman. Terkawal? Ya, aman dan terkawal. Oke, oke, oke. Yang penting terkawal ya. Buklam na meurumpok Malik Mamun na? Na, Buklam na bincang-bincang dah, ya. Ha, hana yue teken. Sebenarnya kalau berangkat Singapura lah. Ha, hana yue teken proposal. Mungkin na pada-pada ureueng tu, ureueng kampung boleh na pelantikan gubernur. Oke, oke. Harian. Ya, Cik Lim. Yo, Cik Man. Cik Man. Kiban udép Malaya? Udép Malaya, ha. Senang. Senang. Karena inoe meunyoe soal kerja, saya kira mudah. Ha. Dan péng pih inoe agak irit bacut kan. Ha. Wajib untuk kehidupan. Oke lah. Oke lah. Oke, oke. Ha, dak péng tinggai. Nyang keu nyan ban udép Malaya. Uroe main Facebook. Main Facebook, main laptop. Main mana buet ma. Apabila singoh watèe tawoe, ka dak jeuet bu berhasil lah. Kiban Cik Lim? Nyoe Teungku Man teungoh geupajoh sarapan siang nandang keu dinai. Nyan, piasan Malaya. Jak lom Malaya, payah gumbu keudroe. Uma keu udeueng simangat, nyoe drone Teungku Man. Nyoe atra lôn cok bak keudè, oh, karena lôn bayeue per buleuen. Oke, oke, oke. Nyan, oh, nyan keuh nyan ureueng inoe udép Malaya, payah pajoh bu keudroe, Man. Tapi kuah-kuah keudè tapi. Oh. Kadang-kadang tu na si leumo. Oh, ya, ya. Sebab inoe murah pih. Oke, oke. Karena makanan inoe memang murah.